Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora A. He aha tāu e mau nā? He pua kōkā. He pua kōwhai tēnā. He kōwhai pēnei i au nei. Āna, A. He pua kōwhai hoki koe. I kaha te pupuhi o te hau inā pō kōkā, nāna pea te pua nei i pupuhi mai ki au i te ngahere. Āna, nā te hau tonu pea i pupuhi ki a koe, ā. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e pā! Te pīwari hoki o te pua nā, ā? Āna, nā te hau i pupuhi mai ki au. Nā te hau i raru ai tō tātou hoa a Tūī. Mā koutou ia e āwhina Ngāti Tākaro? Āe, Pāpā Rākau, kāore roa ka tae atu. Engari me haere ki a Kōka i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōka. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Kei te haere mātou ki a Pāpā Rākau ki te āwhina i a Tui. He rawe te āwhina i ētahi atu ahakoa ko wai. Nā te hau te pua kōwhai nei i pupuhi mai ki au mai i te ngahere. E mōhio ana koutou he aha i kaha ai te pupuhi o te hau? Kāo, Kōkā! Ko ngā tohu o te koanga, te ua me te hou. Ka matomato hoki te tipu o ngā mea katoa i te koanga, pēnei te pua kōwhai nei. Me haere koutou ki te kite i a Pāpā Rākau, ki te āwhina hoki i a Tūī. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Kia ora Tūī! Kua raru i te hau te kāinga o Tūī i te ngahere. Mā koutou ia e āwhina? Āe mārika Pāpā Rākau! Ah, he paku raru Pāpā Rākau! Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai ia i kitea e a tētahi pua kōwhai. He kōwhai! Pēnei i a au! Ko te tino kai a te tūī, ko te waihonga o te kōwhai. E pīrangi ana koutou ki te ako i ētahi atu mea mō te kōwhai? Āe, Pāpā Rākau! Kia tirohia e tātou. Ka ngahoro ngā rau o te kōwhai i te takurua. I te kōanga, ka puāwai mai ngā pua e kī ana i te waihonga hei kai mā te tūī. I te matenga o ngā pua, kua tipu mai ngā rau, ā, koia te tohu o te raumati. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau. Kia karakia tātou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Whāia atu i Pū, māna koe e ārahi ki tana kāinga i te ngahere. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau. Arā te ngahere. Yay! Ira, kei te kite au i ngā pua kōwhai. Kei te kite koe i ētahi atu mea? Āe, kei te kai waihonga te whānau o Tūī i ngā kōwhai. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kua puhia e te hau he para ki ngā rākau. Kei a au he karaehe. Kua kitea e au he oko kirihou. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! Ngāti Tākaro e karanga ana a Tūī ki a koutou. Kua kī tana rākau i te para. Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. K O P A I Ko whai Kōwhai. Ko kōwhai te kupu o te rā. Me tango mai e tātou ngā para kei te rākau kōwhai o Tūī. Yay! Ha-ha! Kua wātea katoa te rākau o Tūī i te para ināianei. Yay! Hei konei rā, Tūī! Kua hoki mātou ki te kāinga. Ooh, kua paruparu ō tātou ringa. Me horoi. matikara, Te waewae o Kōnui e. Te waewae o Kōnui e. Horoia atu te hopi Me ngā mirumiru He waenga matimati ki raro matikara Te waewae o Kōnui e. Te waewae o Kōnui e. Katia te wai, kia maroke ngā ringa. Awaenga matimati a raro matikara. Te waewae o Kōnui e. Te waewae o Kōnui e. Te waewae o Kōnui e. Kia ora Ngāti Tākaro! Kua wātea te rākau kōwhai o Tūī? I kohia e mātou ngā para katoa kei roto i ā mātou pīkau. Ka rawe ā koutou mahi. Me titiro tātou ki ngā mahi a o tātou hoa i te rangi nei? Kōwhai. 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? Hoho, kātahi te rangi whakahirahira. Tino pai! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I inoihia koutou e Pāpā Rākau kia āwhina i a Tūī. I puhia e te hau he para ki te tino rākau o Tūī. Ka mutu, nā koutou i tango mai ngā para. I ako kupu hou hoki koutou. K, O, F, A, I. Ko, whai, kōwhai. He rangi hirahira ake nei. Kua tutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea.